Горӕт Калач-на-Донуйы минӕвӕрттӕн балӕвар кодтой Плиты Иссӕйы номыл конд мемориалон фӕйнӕг. Кадджын мадзал уыд Уӕрӕсейы президенты цур республикӕйы минӕварады. Плиты Иссӕ уыдис ӕфсӕддон намысы ном чи хӕссы, уыцы Калач-на-Донуйы кадджын цӕрӕг. Мадзал сбастой нӕ номдзыд ӕмзӕххоны райгуырды боныл 115 азы кӕй сӕххӕст уыдзӕн, уыимӕ. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис ӕмӕ федералон службӕйы инӕлар Евгений Мохов. Мадзалмӕ ма ӕрбахуыдтой Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Бӕрӕгъуынты Тамерланы. Ӕмбырды бахастой фондӕн фӕндон Волгограды уынгтӕ ӕмӕ скъолатӕн цӕгатирыстойнаг хъӕбатырты нӕмттӕ раттыны тыххӕй. Уыцы хъуыддагыл нырма хъӕудзӕн бакусын. Уымӕй уӕлдай ӕрныхас кодтой фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ фылдӕр ӕргом здахыныл. Исполняется уже 310 лет. Он, значит, развивался как казачья станица, потом торговый хутор. Вот. Но прославился он в годы войны, Великой Отечественной войны.